Сахасель информационной бери, сахасель донча сата Харденкарос, студия Алексей Сменов или Либин, и тюхасердана. Бүгін Россия президенті федеральна мұняқа тұғайын әтіні оңыру маңнық тәрәхін ұсударсы бағылығы үгес күрдік дойдуға бар бағылығыняға сыынабылы берер. Сүрін ендегі сұрықтарға көрейтін үлестер. Бұйылғы тұғайы Владимир Путинға уәттіс әтей болар, әбелет адаққа Борис Елсен әтінлік әтіні алтта Дмитрий Медведев төт түгіл оңырбыда. Бұл сылғы тұстақ тәрәхін форматын пандемияның себәсінен ары ұлартылар. Президент түгі да коронавирус ұтары бүгінілілар. Онна очный этититтен акастанматтар. Кремль кәкі қачақтағынлары келлерді тұғайын әті Москва береметтен күн 12 жастан сағалыны бұғы беріне Россия 1, Россия жүрбәтет, онна первый каналлар көрдіріқтіра. Ондан тәрәхін кейін бұстапқа сағалатығыр манешқа болу. Чөпчу бұл сағалаттан Владимир Путин тұғайын әтітін үстігілін оңырыр. Бүгін әйсе Николай Владимир Путин федеральны мұняқа тұғайын әтінің серігер күтті. Бүгін әргі республика бағылыға Москваға орабошай сырынан үлелер. Ол етінен нұруттар керділарына гуманитарына сығыңға, онына жылыға ағынысты батын салайшытын Евгений Примаковтың көрісті. Көрсі үкемегер үкке үртті ғолені олықтырға республика правительсті батын күтті федеральны ағынысты бас сөбілің баттағырға бәлемнерін білдерділер. Ол етінен саға серігер автономны республика бол бұтта сүй сылығар, онына Дүкускай көріс 310 сылың көрсі кен қабанына тәрәхінлер бұланға кейділер. Олар істерігер бастығы өшір Парижға бар ЮНЕСКО штаб квартиры тұғыр республика туғынан бір кәлім проекттары көмішкі өқтірі, әтін тағынан артика, онына ағаяқ санына 4 омықтар өттілерттен конференция тәрілеға. Әденіне саға серін бизнес проекттара таздойды өрінагар тақсаларғар көмөтірек болуқтыра. Наша поддержка, начиная от самого простого, это предоставление наших площадок, которые есть в 80 странах мира, которые может распоряжаться Якутия как своим домом и устраивать там выставки, презентации. Россотрудничество – это очень неплохая лоббистская структура для того, чтобы поддержать в том числе и бизнес из Якутии, там, кто хочет выходить на внешние рынки. Представление якутской культуры и культуры народов, которые населяют Якутию. Якутия всегда была очень активным регионом в части международной повестки. И сегодня у нас есть ряд проектов и гуманитарных, и экономических, которые требуют поддержки при их продвижении на территории иностранных государств. И, конечно, поддержка Россотрудничества, поддержка и в области организации мероприятий, поддержка даже в части консультационной, методической, она очень важна. Саға сергер коронавирус Британия тағы штамынан екі кейгірейді. Илдархан Асия Николаев салы әнді пытсуал стап мұнағар республика бұтығығар эпидемиологическай бұғымайғы ұстығыр бұтын Турсияттан кәлбет жоғызға көрат декергенігер екі кейгі ковид бұқ өріңінен ұлды бұты бігерген бітін тұғынан әйтінерді. Британская штамден атамыт коронавирус көріңі бұдан түргенлік тарғанарынан себәстен кейін көрікка құтталсы ұғыр. Белеген үгіз кейі омық сергер сыңялаңға сылдар, ол егер Турсияға, онан үгірі тастан әбей кейден жөп. Елдархан Джон олары сіддерінен, тәрілтелерінен омық сіддерден кәлір жоның контролағының күйілдерге сұрдақты ата. Кәләшілер қаяндағыны ПЦР тесті тұттаран, ол төмігін госсулға порталығар бар, тұз кабинеттергер ұғақтақтар. У нас на территории республики подтвержден первый случай британского штамма, завезенный нашими жителями в Якутске. Так, семья из Якутска, которая отдыхала в Турции, в начале апреля приехала, заболела так, по приезду, хотя анализы при въезде на границе были отрицательные, через 3 дня заболели. Вот, и сейчас уже после проверок лаборатории за пределами республики официально Роспотребнадзор уже дал заключение, что это британский штамм. Соответственно, с учетом того, что этот штамм опасен тем, что он распространяется гораздо быстрее, у нас, по крайней мере, по Якутску уже есть, ну, серьезная угроза.
Ильдархан республика муниципальный тарелилерин суалысты аптыргар жонгы хачах мерелері тутухар, Эльбах болан декергеннен тарахиннерттен, айылғаға тақсылырттан, майовкалырттан, акасынар тоғыстан бұхарар үлені күйірдерге сордықтата. Ирга хаптырар жон ақсанын атчатар туттан жон бебейіні кітті алтығара төхі кылырынан атчықтақ. Транспорт гапшесіні селдерге социальны арыты тутуху, масканы кетті, тәлітәлерге санитарно-эпидемиологически ирдевелері тутуху бұлгучыла болуқта. Айсен Николаев маны тәңе уйрақ тәлітәлерге дезинфекцияны гитарға, жон температуратын контролурға, эпидемиологически бұхыттан майгыттан көрін карантин мерелерін кемегер хойтаппакка ылынарға болғым туырулықта деді. Джон Олро социальный территорий, санитарный мир, тюхет, тухол, ларен, эссетугур, переверки, лиргет, антарболаха, коронавирус, бигину, ларга, гост, слуга, нюнгу, эбетер, Олро, сильная поликлиника, тиен, саевление, берехасер. Соответственно, оперативным штабам всех муниципальных образований необходимо усилить разъяснительную работу по населению, с населением о необходимости соблюдения ограничений, чтобы люди отказались от проведения больших семейных мероприятий, коллективных выездов на природу или на различные маевки. Также необходимо повсеместно принимать меры по недопущению массовых корпоративных мероприятий, организации различных субботников, общественных спортивных мероприятий на слегах, поселках, городских округах. Задача сегодня стоит по максимальному разобщению людей, по минимизации контактов для стабилизации эпидситуации. Ех апталынан ипотекал бұттарға кредиттерін бірігінің атчатар судыргу болу. Бұтығына Михаил Мишустинеттен ола бәтер ех апталының квартиры әбәтер жел бұттар баңы рефинансирование ұңыттыры түгендергер. Алты егер баз билігі сорық чағын оғылырғар сұрыттары ықтақтыр ден бұл күтші ідденірі. Манығы ипотека үл бұттар күйен төләбә түгендергер баң жені төптірілергер ұстықтары өз кетер. Антон Султан и капиталынан ипотека оңыр бұттарға баңдар, бірігі начатарға ұтары бар баттар. Олегин саңа оларыйынан рефинансирование оңыттыр бұттар, кредиттерін толыры саптақтарына бидді жені оға атығыр көріктерін жөп. Онын маңнық саңа ердебел, и капиталынан жел бұттарға баңы бірігіндерін ачасаларға судыр күтіге. Этини серга Россия лохтохтара хамсават байдарын долларын госуслуги порталының туз кабинеттергер билеттерін көріктерін сөп болла. Онан қаз бейді кейхе анал аккаун оңғылар, онан сеттерін байы дулаққа сыллақа тұтылы бұттын кадастырвай нөмерін төхі еннағын, іс тұтылын, төхі өлілі әқін тұта білекін сөп. Бұ барыда бір кәлім сударыстығыны әрестірге тихілі сылдар болар, маңнық исқоғынақ итнері көмітінен үлікетін байы долы күттілігі атығы оны кредитіларға бұхачы көмелің болын сөп. 2-30 сылға дері Россия бары регионларын ғағынан қатчер сорып тұрар, қолыбыра білген ұлақан мегаполистерге оттылыр оғығы көрсібе болақына, Забайкалия крайығар нәхелейіне аңара 10 тон оларор, 10 тон тываға ағыз біргендері оғынан туғанар. Ғасутаға ордық Москва, Санкт-Петербург, Белгородская областқа, Ставропольская крайға, онына Самарская областқа ортытынан әтті 10 тон тақса біргендері көк төліңі қолбанын оларолар. Онын президент жағылынан 2-30 сылға дері дойды ағы 13 бірігінді ғаз сетімгер қолбан ұқтақ, оны ағын тілге әтігер дері күйік төлөйіні тардар тілітті бейті ағылықта. Граждандардан қарчы қомылы соқтақ ден ұйылылар. Лена федеральный сулугар был 114 километр усталах Румен улета гитылды. Ол күрдік 713 белеттен 719 километрге дере 3 жапталға асфальт урылды. Сол икет түгер усюрер ханабаларда ахмасына тоқтур, Джонсон яндар седдақ болу. Он тағынан улу нехелеген аттыгар мекатана бүрігін оңылды. 12 уа ахар турбатын урақтара. Румен сол тутута Амурска облас әңірігері мегітілді. Манна Нагорнай, Чулмакан участоктаргар асфальт кутоқтара. Оны сыл устата 6 участока 4 километр усталақ солға кытаны бүрігін келгеділді. Республикадағы ағы күнін көрсе, Қотығылы Өлеңі Федеральный университет Дуробия қарыстылын министерстебетті, онына республикадағы апшественні Дуробия профилактика кейіне күттіған, әр кейі Дуробияты онына Қоты Серге ұғын елі ағы болу ден форум тәрия.
Терехен көметінен күйістер аңыры чөл олықысы ғыры политиката қайдақ олықтың оқтаған жүлігіктірі. Олар істергер әркеғі экстремалыны түгеннер, климатық суыта онын сасаңлы тағымдыру бетігір түхіқ сулаған бұхар сықтыра. Форумға медицина наукатын докторы профессор Олег Аполихин, урология онына интервенционы радиология кейінен директора Сергей Рыбальченко онына общественный активистер ұнырылықтыра. Үгіз бұл бұд өлбәт үйелақ бол қамыта бұл бәсін жүрбәт өт күнігер болуа. Онлайн көрігінен күйі күнігер ұтылар болуа. Ол күрдік бұ кәміне дере коронавирус тарғаныта атчатағынна өлбәт мәне қамы олықтыну әтеден дойды Роспотребнадзорға салаттата етінерер. Бұл рин күйі парада түнші 94-дөмбер сыллаққа күрдік бәсін жүрбәт өт күнігер ұтылы бұта. Өлбәт үйелақ бол қамытын бүтін Россияда әпшестеріне қамсаған 2-15 сыллаққа сағала бұта. Өтшоларға 6-10 регион күттіңі ұл бұта. Күн бүгін тәрәйін 7-10 ағыз регионы сетімдер. Ағаяқ күні егер қаллан сылыян ұлларан баран тоңырон оғыста, кейін көрі тұлысылары тұратуардыра мұғына бірілі біттерін түмігер бұғы сағалыныңғаттан ағыс үштекі кейі ұлысаға арас әчейінілан Трампуңға көрдірінден. Сегелі кәдірсіз жәкі. Аспыт сылса ғығыр пандемиянан себе әстән қатчықтар кейленнер үгіз жон жетігер олар бұта. Күн жыл сылы еркемегер ұлысыға оқтан арасы чейін ұлбыт кейі білі ағыя бұта. Бұл рыңы сылы күтті тәңнәтәққа бұ күн қатчықтыр мере ары сымнан тұрар. Ұлысыға жон үлләңдәс. Мантан сеттерен мұсыстарға намно ағыс үйшчіға кейі жоқ ұсқайдағы Хастаған жонлар, елейлерін тоқталылып, елейлерін атақтарын тоқталылыра, қалтырайылыра әлбақ састағы жон. Кәлтісі бүт ағайыз, бейін сасыз кенттен чөчелерге күшідін. Ол күн, онын оғланы бейі чөйдік ағаң сен, бүтімен сен себеппін болу. Ол үйін бейі қа ұңық бұт кебедір, сағадақ бұт айы. Ол үйін оғынлықтағына ә Чақчы бұ жыл кеме ағым састағы жонғы ордық серіқтәк, саз баттан ұңықтыра кеберен, сүйіқтірі мөлттен, қыраттан да қалтырыян бүдірен ұқталылар. Онтон сороқтор ұлықтуындағыны бұ жыл кемегер сөбе суық атақтан ғын кетелілер. Наға қалтырқай. Бұ бар тұмныен дұ. Әрдер ерен онтон тоңырон еті. Наға қамарғы бұ көрдім бұ. Әбіліне ұжы әнірі қайықыны, біліне күмағыр күті оқын сөп. Әлбақ квартиралағы жи атынан жон қамар серін салайыр кампаниялар, мағығын аты әрген кейінлерін тағын терілті көріқтәғы істектәғ. Онтан қалбыт сірі оту кем жағайыр. Бұба пұрос бұғарылыр дері жон серге бәйеті әме серіқтәғті сылжара әйденір. Травма была только из-за того, что торопятся. То есть торопятся быстрее выйти куда-то, добежать до автобуса уходящего. И все эти травмы получаются вот по таким причинам. Значит, нужно просто либо заранее немного планировать свой выход, либо все-таки, если уж опаздываешь, то хотя бы старайся не торопиться, чтобы не было падения, потому что тогда ты обязательно к нам придешь. Бұрастыр әтелерінен ұғытын қанар еңемтелі әқтік ағыр әтқан өттінен әртчілілі әқкейі қалтырыен ұғылланмад. Оқтар да түгенігер қалымыр болар. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Лебінетті, Чокускай. Соның мүтетінне көрсе қадері.